Thlik Thlok News Chhiartu te chibai ole voin September ni somni pali chhuna chanchin thar puan tur kan nei te ilo ngai thlang apuang tu Chhun Vanglai ama sa in chanchin langsar zwal te typhoon ragasa wangin Taiwana mi sompali an thitling to ni khata health minister khwalian voini ani PHE Minister Professor Lalni Loman Union Minister Manohar Lal Khatar chu achena ina tloin akom Middle East chungchanga Donald Trump din na enchin ani don tuna chanchin kin changjokin ilongai thang Typhoon ragasa wangin Taiwan mi sompali an thitling to Typhoon ragasa wanga tuifon chu Taiwan tuifon dan na bangin dol zolavin ruwa surna sanen nasatakin tui aliana he thu kan buat sei lai thleng hian mi sompali an thito a theza thi lapung theitura ngai ani Hong Kong a po kho chaklam le mar chaklama tuin nasatakin kong achima har satna antok na sa hlea tuifon lianin bichile abulvela inti hlimna hmunte ashut na sa hle Klipui hi darkar khata KM zani vela chakatlein mishing chen na hmun ashut zuidona chiatna athlengna saviau theitura ngai ani Makawa po inral rin na top kho kalpuyania Guangdonga chuan mi noi sari sing sari vel hmun himlama thiarchwa an ni to ani Guangzhou le Shenzhen a po chumdon na le school te khar ania thona kan sel atam hlebok Khozola ruihlo nuai somruk pali chuang manhu halral ani Nimin khan khozola ruihlo mansa halral na hun man ania heroin gram somriat pali cheng nuai ni singa sang ni manhu le methamphetamine kezili le gram zariat somli pani cheng singruk sangli zaruk man le ganja kezili le gram som pakhat cheng sing ni somnga pangamante halral ania ruihlo halral zongjong hutzong hi cheng nuai somruk pali chingthum sangruk zaruk somnga panga ani he huna hian pusi thangchuanga Assistant Commissioner Excise and Narcotics Department champhai le pilarin thangi sub headquarters MHEP Khozolin thu soina hunan naya anni ba ka hian sub headquarters MHEP Chhiartu tele Khozol District Police te antel ani Nikhata Health Minister khwalian voini ani nimin kha National Ayurveda Day sangni somni panga manna ale World Alzheimer Day manna khwalian ni veve in Health Minister Lalrin Pui chu nikhata voini khwalian ani National Ayurveda Day hi vanapa hola National Ayush Mission Mizoram Watse in man ania Minister chuan Ayush doctor le staff co-located Ayush facilities sa thokmek te integrated Ayush hospital a thoktele Ayush Health and Wellness Center somli pakhatha thokmek te chunga lom thu soin Ayurveda chu India in mishing te hena athil pek lu tak ania Ayurveda manga shisel na chu mitin tan ania shisel taka nungdu apiang tana bel chian tlak Ayurveda chu choilara aomzel be sei thu a soibok ani World Alzheimer's Day sangni somni panga chu chan mari wayame hola man ania khwalian pilalrin puye chuan tunlai khovela mishing dam hun chung reitial tialin kum upa te po anpunzel thule natna chishang shangin atlak buak then thu asoya kum upa ten natna anvei jinga enkolle boy pui ngai em pakhat chu Alzheimer ani thule he natna veite enkolna a chungkwa then khoveng le khotlang shia thiamna le intoi omdonna apoimo thu asoi Sept district chunga bengten na tho dan clearlet ani Nimin khan Sept district khoshang shanga bengten na tho dan clearlet na district level committee nei ania Sept DC Paul El Khuma kai shwana hnuaya he meeting hi Sept DC meeting hola nei ani Priority Sector B ka district chunga beng shanga tanga lon puk mi sangriat za somni pakhat anoma hengzinga mi zali somli paruk te hian anro thalawa lon chia non performing assets klingkhom hi chengnuai sangkhat zani point pani panga ani Hulhiap core committee ten review meeting an nei
Nimin Khan Hulhiap Short Stay Center Core Committee chuan an chairman Umal Som Zwalaral te chairman Mizoram Youth Commission Hovin SAD Conference Hall Minikoa an natho to te en nun na review meeting an neya Hulhiap noya malak zel dan tur an rel ho ani Core Committee meeting a hian Hulhiap Shore Stay Center Bechli na September ni somni pakua atan le tur chungchanga thil tur sang sang ngai to ania Core Committee hnuaya tax group sang sang malak na report te ngai thak ani PHE Minister Professor Lal Niloman Union Minister Manohar Lal Khatar chu achen na ina tloin ako PHE Minister Professor Lal Niloman chuan Ministry of Housing and Urban Affairs Minister Manohar Lal Khatar chu achen na ina mo in akoma Mizoram mamo sang sang te athen he an income na hian Professor Lal Niloman chuan aizole district headquarters sang sanga mipuiten tui in tur nyang nar jok an nei thei dan tur project chungchang te soipuin Mizoram sarkar le Chief Minister Leldo Amangay po in mimal takpo a angay po em Mizoram khotina tui in tur nyang narzo ka omthei na na malagdan tur chungchang te answer do na Union Minister chuan tui supply chungchanga in todel na project te ti puitlin ani thwai theina soi ho na la nei le ni se ti in kong dap chhun zoma malak zel anin huam thu asoi ani income na a hian PD Thara IAS Additional Secretary Mahwale Pujana Thanal Remrata OSD to see Chief Minister Mizoram te antel ani Longklai Borsap Hovin District Level Committee on Vibrant Village Program 2 Thukom Nimin Khan Donidal Ratsanga Longklai DC Kaishuayin District Level Committee on Vibrant Village Program 2 10 DC Office Tambara Thukom annei Thutkhom ma hian thupoi mo tak tak soi ho ania Village Action Plan chu Longklai District chunga RD Block Palia BDO theu ten local puise antia BDO ten VAP an paifel huna District Level Committee ten anlo ennon le ni se antia pompui ani huna portal lama da lu ni se antiboka sarkar lama zofia ngai te atulanga zofia ni se ti in ahmalama thutkhom ni nei le ni se antibok Lunglei Municipal Council nuaya faina konga thoktu te shisel na din mun endik ani September ni som pasari sang ni som ni panga atanga October ni sang ni som ni panga thleng o tur faina be pui thak swartha hi seva campaign kalpui meka Nimin Khan Lunglei Municipal Council nuaya faina konga thoktu sanitation worker te chu civil hospital Lunglei health ATM an shisel na din mun endik sak anne India Sarkar Ministry of Jal Shakti Department of Drinking Water and Sanitation le Ministry of Housing and Urban Affairs nuaya kumsang ni som pasari atang khan India rama final le thiang hlimna konga malak na swarthata hi seva campaign hi kalpui ni in Lunglei district a po communityan swarthata hi seva malak na hi kalpui mek ania kong sang sanga faina be pui thak ani rualin faina konga abul thuta thoktu sanitation worker te poimo na le anthrisel na ngai poimo atol zia shia in district coordinator and district borsap ne tangkopin LMC sanitation worker te shisel na din hun endikhi ruwa man ane Sai 12 Town Vending Committee Thukom Nimin Khan Sai 12 Town Vending Committee chu an chairman District Borsap ni Bok Dr. Lalngu Ratlaw kay shwai na in an Thukhoma Sai 12 Town Vending Plan sang ni somni pathum chu an ennon ngal ani he Thukhoma hian Sai 12 Town Vending Committee le VC te chuan August ni sompariat sang ni somni pathuma Sai 12 Town Vending Plan siam sa chu an en hawa DUDO tele VC te chuan Sai 12 Town Vending Zone le Street Vendor list te chu en hau that an rela belle pai ngai omte an siam thadon ani committee chuan street vendor identity card siam an rela he ID card hi kholaya thil zuar du te chuan UDNPA atanga an lak thei don thu an soya sarkar lai pui chuan
PM Suvanidi mangin street vendor setan lon lak theizat atipunga lon mamo le shechiang du tan UDNPA office hun chungin azo fia thei ani Middle East policy chungchanga Donald Trump din na enchin ani don US President Donald Trump an presidential campaign laya aaw la Israel le Hamas indona le Ukraine le Russia indona rang taka ti top atia ati hlotlin theilo awanga soisel na atona satial tia lain athurwal Britain rampoimo panga Britain France Canada le Australia ten Palestine state an pomle tathuta chu mai nilawa tun kara Palestine state chungchang UN General Assembly asaitur ani boksi awangin Donald Trump pa Middle East policy fein awam don ani France, Britain, Canada, Australia le khovel ram tam zogin two state solution an nor don awangin UN thurelin ngai event a hlo pia lama Donald Trump din hun turin ngai event a hlo hle ani UN General Assembly hian Palestinian independence hi an vote thungai turangai ania chuti rwalin Security Council in apamangai awang le heta hian US in veto power ane awangin thil kalzel dan tur sia thiam har hle ani khati zongkha tuntuma chanjin thar kanon ti chwa theite chu ani e zan in dariat hian rui hlavin Mizoram chia dan vel zirchian na kantonela hian kanon te chuak dona min lo thler sak chho turin kan som cheu ani